Luke vahe 15, veesi 11 ki hono ʻosi ʻo e vahe. Ko e tamai ʻofa. Ko ha tamai mo ʻene ongo foha ʻe toko ua. Naʻe fili e foha siʻi pe ki kimui ke vaheʻi ange ha konga mei heʻenau ʻinasi, pea tukuange ia ke hoko atu ʻene moʻui. Ō! ʻAi meʻa lahi. Ko au ʻoku ou fakakaukau ke ke vaheʻi mai ʻa hoku ʻinasi, kau ʻalu ʻo kumi haʻaku moʻui. ʻOku ou fakakaukau pē au te u lava pē au moʻui pē ia au. Ka ʻoku ou kole atu ke ke vaheʻi mai ʻa e koe hoku ʻinasi. Foha, kapau ko ho loto ia, ʻe ʻoatu e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Neongo ʻe ʻiloʻia mai ʻofa ho loto. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa ʻiate koe, fai e meʻa ʻoku ke loto ki ai. Ke ʻalu. Fiemālie. ʻI he hili ange ha ngaahi ʻaho siʻi pē mei ai, naʻe fakamāʻopoʻopo ʻe he foha ko eni ʻene koloa kotoa pē, pea ne hopo atu ki hala ʻo hoko atu ʻene moʻui. ʻI heʻene sītuʻa atu, naʻe fakaʻamunoa ʻene tamai ki ha taimi ʻe toe foki mai ai ke na toe fetaulaki. Tama foki mai, foki ki he tamai. He ʻoku ne kei ui pē. Naʻa ke fili ʻo ke laka ʻo fai ho loto na ʻo fakakaukau. Ka ne fakalongo pē. ʻE ʻuheina mo puhengia ʻi hono tauhi koe mo au. Ka ko e ngafa pē ʻa e tama. Ne fua ai ia heʻene ʻofa ki ho fakafofonga. Foki mai ki ʻapi. Foki, foki, foki mai ki ʻapi. Tama, ko e ʻEiki kei tali pē ʻi ʻapi. Tamai, Tamai, Tamai ʻofa lahi. Ko e ʻofa eni foki ʻa e Tamai. ʻE ʻikai ke toe tatali. ʻE lele atu ʻo faʻofua ʻi hono fofonga. ʻO ne taki pē ki ʻapi. Ko e pulupulu fungani, maama ki he nima.